まもなく4番線に副都心線直通急行和光市行きが10両編成で参ります。渋谷から副都心線内は各駅停車になります。途中停車駅は渋谷から副都心線内は各駅に停まります。次は恵比寿です。JR 線はお乗り換えです。The next stop is 恵比寿 H2. Please change here for the JR lines. The next
通省から新型コロナウイルス感染症対策のお願いです。車内の運気に加えて、駅構内や車内ではマスクを着用していただき、会話のご参加いただきますようご協力をお願いいたします。
2番線の電車北千住
番線のドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。次は日比谷です。千代田線、有楽町線、都営三田線はお乗り換えです。The next stop is Hibiya H8. Please change for Chiyoda, the Yudaksho line, and the Tokyo Ginza line. 電車北千住駅です。ドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。次は銀座、三越、松山駅です。銀座線、丸の内線はお乗り換えです。The next stop is Ginza H9. Please change for the Ginza line and the Marunouchi line. 出口は右側です。次は東銀座です。都営浅草線はお乗り換えです。The next stop is 東銀座
H10. Please change for the Tokyo Asakusa line. 次は築地本題します。有楽町線はお乗り換えです。The next stop is Tsukiji H31. Please change for theご乗車ありがとうございます。築地です。北千住です。電車北千住北千住行きドアが閉まります。閉まるドアにご注意ください。ドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。有楽町線はお乗り換えです。次は八丁堀です。JR 京葉線はお乗り換えです。The next stop is Hachihori H12. Please change
次は人形町です。関東本線、都営浅草線はお乗り換えです。The next stop is 人形町 H14. Please change空港通称とは、またコロナウイルス感染症対策のお願いです。駅構内や車内ではマスクを着用していただき、毎晩お使いいただきますよう、よろしくお願いいたします。2番線の電車北千住行きです。ドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。半蔵門線、都営浅草線はお乗り換えです。次は小伝馬町です。次は秋葉原です。都営新宿線 JR 線つくばエクスプレス線がお乗り換えです。
無理なご乗車はおやめください。都営新宿線 JR 線つくばエクスプレス線はお乗り換えです。次は中御徒町です。都営大江戸線がお乗り換えです。次は
次は美濃和です。The next stop is Minowa H20. 2番線の出ドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はやめてください。次は南千住です。JR 常磐線つくばエクスプレス線がお乗り換えです。The next stop is 南千住 H21. Next change, Next Tsukuba Express. 南千住です。足元にご注意ください。2番線のドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。次は北千住終点です。JR 常磐線東武スカイツリーラインつくばエクスプレス線がお乗り換えです。The next stop is 北千住 H22. The last stop. Please change here for the Chiaba line, the JR Chiaba line, the Tokyo Skytree line, and the Tsukuba Express.
ご利用くださいましてありがとうございました。出口は右側です。Arriving at Hitasenju, H22, the last stop. ご乗車ありがとうございました。当駅止まり終点です。